Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün sentâbrniñ sekizi, cuma künü. İşğal etilgen Donbassta bir ay içinde Rusiyeniñ ücretli askerleri yasaq etilgen yerlerde tehnikanıñ qararnen yarım biñ danesini, şu cümleden tanklarnı da yerleştirdi. Bunıñ aqqında OBSYE eyyetiniñ esabatında aytıla. Bundan da ğayrı, boyevikler eyyetniñ işine keder ete ve nezaretçilerni qorquza, OBSniñ Novoazovsk rayonlarına kirişini blok ete, şu cümleden Sahankağa. Minsk añlaşmalarına köre ise, anda ağır silâlandıruv ve arbiy tehnikanıñ olması mümkün degil. Lvivde tarikniñ ögü alındı. Rusiye agentleri ATO arbiyleri analarnıñ toplaşuvını keçirecek edi. Maqsatlarına binaen, terroristlerge qarşı ameliyatnıñ toqtatılmasını talap etmek kerek ediler. Bunı Ukraina havfsızlıq hızmeti bildire. Hızmetniñ malümatına köre, aktsiya ücretli edi. Agentler massovkanı nefaqacı ve studentlerden topladı. Aktsiya teşkilâtçıları, Volın sakini ve Lvivde Rus medeniyet merkeziniñ reberlerinden biri, qararnen 100 insannı tuttılar. Olar ATO iştirakçileriniñ soylarını oynamaq kerek edi, amma narazıcılar arasında iç bir aile azası yoq edi, deyler SBUda. Ukraina öz gazınıñ çıqaruvını arttırdı, dep bildirdi baş nazir Vladimir Groysman Yuqarı Radada ükümetke suallerniñ berilgeni vaqtında. Qayd etkeni kibi, bu sene eñ azından 600 million kubometrge ümüt besley. Bundan da ğayrı, bir buçuq yıl devamında Ukraina antratsitniñ istimalını eksiltti, yaqarlıqnıñ diger çeşitlerine keçti. Groysmannıñ qayd etkeni kibi, devlet şirketleri Rusiye kömürini satın almay. Şimdi biz ukrain ocaqlarında gaz gruppasınıñ çıqaruvını arttırmaq içün imkânlarımıznı zemaneviyleştiremiz, yani kendimizni bu resurs ile teminlemek içün çalışamız. Vazifemiz, energetik ve iqtisadiy mustaqillikni qurmaqtan ibaret. Aslında bu programmanı yerine ketiremiz. Ukrainağa eskirgen infrastrukturanıñ zemaneviyleştirmesi içün eñ azından 35 milliard dollar kerek. Faqat böyle maliye resursını şahsiy kapitalsız temin etmege imkân yoq. Bunı Ukraina baş naziriniñ birinci muavini Stepan Kubiv bildirdi. İmtiyazlar aqqında leyhasınıñ taqdiminde leyhanı İqtisadiyat nazirligi işlep çıqardı. Kubevniñ aytqanı kibi, imtiyazlar aqqında qanuniyetni yañartmaq kerek. Ve o vaqıt tek yañı imkânlar degil de, yañı çarşı da açılır. Meclis reisiniñ muavini İlmi Umerovnıñ imayesi tekrar lingvistik teşkerüvniñ keçirilmesini talap ete. İşğal etilgen Aqmescitniñ mahkemesi adliyeci Mark Feyginniñ yazma şefaatını baqacaq. Qayd etkeni kibi, Umerov çıqışınıñ talilini FSB hadimleri degil de, mustaqil mütehassıslar yapmalı. Bundan da ğayrı, nutqunı tercimede degil de, qırımtatar tilinde talil etmek kerek. Hatırlatam, mahkemeniñ keçken toplaşuvında Ukraina Milliy ilimler akademiyasınıñ mütehassısları tarafından etilgen talilniñ işke qoşulması red etildi. 2016 senesi işğal etilgen Qırımda Meclis reisiniñ muavinine qarşı cinaiy iş açıldı, onı Rusiye Federatsiyasınıñ topraq bütünliginiñ bozuluvına çağıruvında qabaatlaylar. Ukraina Tış işler nazirligi bu işniñ temeli siyasiy olğanını qayd ete. Yakutsk koloniyasında bulunğan ukrain rejissörı, siyasiy mabüs Oleg Sentsovnıñ İrkutsk şeeriniñ qattı nizam koloniyasına keçirilmesi mümkün edi. Bunıñ aqqında Feysbukta Rusiyeniñ uquq qoruyıcısı Zoya Svetova yazdı. Malümatnı Ukrain Tış işler nazirligi teşkere. Belli olğanı kibi, 2015 senesi avgustnıñ 25-inde Rostov-na-Donu şeeriniñ mahkemesi Qırımdan ukrain rejissörı Oleg Sentsovnı 20 yıllıq qattı nizam apis cezasına maküm etken edi. Onı Qırımda teraktlarnıñ azırlağanında qabaatlaylar. Bıltır fevral ayında onı Çelâbinsk vilâyetine yolladılar. Halqara teşkilâtlar Sentsovğa qarşı işniñ qaplılığını tanıdı ve onı azat etmek talabınen Rusiyeni tenqit etti. Kanadanıñ Alberta vilâyetinde parlament üzerinde ukrain bayrağı köterindi. Böyleliknen yerli akimiyet diasporanıñ. Yararlıqlını qayd etti. Şimaliy Amerika memleketiniñ şahsiy sektorı, akademik saası, devlet hızmeti, medeniyeti ve sportına diasporanıñ coşqan issesi ğayet büyüktir, dey vilâyetniñ baş naziri Reyçel Notli. Alberta bu sene birinci kere Ukrain mirasınıñ kününi qayd ete. Bayram bıltır yerli parlament toplaşuvında tesis etildi. Qayd etmek kerek ki, vilâyet sakinleriniñ tahminen on fayızında ukrain tamırları bar. Soñki 30 yıl içinde olğan eñ küçlü zelzele Meksikanı tepretti. Zelzele Ortası okeannıñ ğarbiy yalınıñ yanında qayd etildi. Küçü 8 baanı teşkil etti. Yerli akimiyet eñ azından beş vefat etken insan aqqında bildire. Şaatlar ava limanında sınğan camlar ve Mehikoda bir qaç meskün yeriniñ viran etilmesi aqqında bildire. Tınç okean boyunca tsunami tenbiyelev merkezi yerastı teprenüvlerden soñra viran etici dalğalarnıñ telükesi aqqında haber ete. Soñki sefer böyle küçlü zelzele 1985 senesi yüz bergen edi. O vaqıt qararnen 10 biñ insan elâk olğan edi. Pek qorqtım, doğrusı aytqanda. 20 qatta yaşay edim. Şunıñ içün aqibetleri pek ciddiy ola bile edi. Ve insanlar birleşti. Çoqusı kelip bizge tüşmege yardım etti. Er kes bir-birine qol tuta edi. Kimse başqasınıñ üstüne minmedi. Aksine, er kes yardım qolunı uzata, havfsız yer ve çıqışlarnı köstere edi. Ukrain müzeylerinden 50-den ziyade resim işğal etilgen Qırımğa ketirildi. Eserlerni Mariupol müzeyiniñ eki hadimi alıp berdi. Belli ressamnıñ 52 resmi, umumiy fiyatı tahminen million dollarnı teşkil ete. Bunı Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası bildire. Qadınlarğa vazife suistimalı yolu ile devlet mülkiyetiniñ israf etilmesi boyunca tömet ilân etildi. Olarğa 7 ve 10 yıllıq apis cezasınıñ berilmesi mümkün. Qırımda ukrain radio yayınlavı keñleşe. Şimdi işğal etilgen yarımadanıñ bir çoq şeerinde Qırım Aqiqat radiosını eşitmege mümkün. Onıñ signalı Qırımnıñ şimaliy qısmını ve esas avto yollarını qaplay. Bunı Ukraina haber siyaseti nazirliginiñ temsilcileri bildire. Hatırlatalar, evel Meydan radiosını yayınlavını yañarttı ve Hayat qırımtatar radiostantsiyası işlep başladı. Bunıñ ile Kreml teşviqatı ile küreşecek ukrain telekanallarınıñ işlep başlayacağı planlaştırıla. Ecnebiy til er keske. Tarihiy ve zemaneviy pop medeniyetiniñ qaramanları ukrainlerni ingliz tilini ögrenmege çağıracaq. Bu kibi içtimaiy reklamanı Ukraina haber siyaseti nazirligi işlep çıqardı. Misal içün, videoroliklerniñ birinde sızma yazıcı Lesâ Ukrainka 100 yıl evelsi ondan ziyade tilni bilgeni aqqında ayta. İçtimaiy reklamanıñ diger qaramanları arasında felsefeci Grigoriy Skovoroda, hayaliy qaraman Dart Veyder ve yaş tılsımcı Garri Potter. Levhalar telekanallarından kösterilecek. Posterlerni ise ava limanları, cemaat naqliyatında ve şeer sitilaytlarında asacaqlar. Hatırlatam, 2016 senesi Ukrainada ingliz tiliniñ yılı olaraq ilân etildi. Araştırmalarnıñ neticesine ise şu vaqıtta ukrainlerniñ 34 fayızı ingliz tilini ögrenmege başladı. Avropa Birliginiñ mahkemesi Macaristan ve Slovakiya tarafından Avropa Birliginiñ köçüv siyasetine berilgen şikâyetlerni red etti. Ükümetleri Avropa Birligi Şurasınıñ Yaqın Şarqtan qanunsız sürette köçip kelgenlerniñ aza memleketler arasında kvotalar boyunca üleştirüvi aqqında qararına qarşı çıqqan edi. 2015 senesi Macaristan ve Slovakiyadan ğayrı bu qararğa qarşılığını Çehiya ve Romaniya da bildirgen edi. Budapeşt qararnen 1300 insannıñ yerleştirüvine razılığını bermek kerek edi. Amma iç birini qabul etmedi. Bratislava 900-den 16-nı qabul etti. Avropa Birliginiñ Şarqiy Avropa devletlerinden mahkeme qararına riayet eteceklerini beklegenine baqmadan memleketler onı yerine ketirmeycekleri aqqında bildirdi. Ürmetli seyirciler, bunıñnen biz sizlernen sağlıqlaşamız. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.